こちらは Cjp パーツブースです。それではよろしくお願いします。 Hello, this is Susie of Cjp Parts. それでは製品サービスについてご紹介をお願いします。 Cjp Parts was established in 1999 for the purpose of supplying repair parts and components to the construction machinery market. Cjp specializes in wholesale distribution of Korean excavator parts. ただいまご紹介いただきました製品やサービスはどのような方に導入してほしいですか？ Our target customers are machine manufacturer and wholesale distributors. So our customer base consists of independent resellers and heavy machinery parts distributors and OEM machine dealers. So they resell our product to their retail market in their regions. それでは最後に今後力を入れていきたい製品やサービスについて教えてください。 So CJP's main goal is delivering a guarantee in parts performance and quality by establishing a good dealership all over the world. ありがとうございました。 CJP パーツからお届けいたしました。